Awacana sada sedih. Déwa Ratu. Irika raris kawéntenan Ida Sang Pranda mawacana, mawacana dahating sedih kawéntenan Ida. Paman sisan bapa. Nah, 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 paman, paman, sisian bapané ajak makejang paman. Yaning kukuh ngoyong dini. Nah, yéning kukuh té paman, majenekang té ngoyong di jagaté dini paman. Sinalambus jak makejang. Nah, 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 paman, paman ajak makejang. Nah, yéning kukuh té paman ngoyong dini paman sinah, paman. Kéto masih bapa paman. Ngemasing, ngemasing padem dini paman. Paling melah jalan malih peteng mulih. Ih, tuh, Déwa Ratu Paman. Nah, paling melah jani paman jalan, jalan malih peteng mulih paman. Matur sisan Ida. Irika raris matur punika sisian Ida Hyang Maha Resi. Madaging wacana. Nawa, nawa kang sikian titiang singgih prana. Madaging, madaging wacana Palungguh Ratu. Ngiring ne mangkin matulak. Yéning asapunika té minakadi pakayunan Palungguh Singgih Prana. Ngiring, ngiring matulak Ratu, ngiring, ngiring matulak. Sisian Ida kantun mangkin samas diri. Irika raris kawilangan minakadi sisian-sisian Idané sané ngiring samupargin wantah kari punika samas. Gageson matulak. Luir cenget. Wéh, irika raris Ida matulak kagesonang sayuwakti samupargin Ida. Sampun rawuh maring jawi. tan kapawarnaning carita raris. Irika sampun rauh irika ring jagat Jawi. Manah lesu semoja. Irika raris sampun rauh irika ring jagat Jawi. Peteng Déwa Ratu Wisnu Bawan. Manah lesu tur maning semocem sayuwakti Wisnu Bawan.